Orèng lakè' aomong sakeccap, rèng binè' 10 keccap, ghi' ta' nyabâ. Jhâjhâ lagghu' bâdâ rèng lakè' lèbât è embung, pas sapa. "Dâri dimma, Ma'?" Pastè jâwâb sakeccap, "Di pasar." Oh, wis la nga' jârèya mon tang kanca. Jhâjhâ rèng binè' dâri pasar pas sapa. "Dâri dimma, Buk?" "Abâlik paha pidato." "Adhu, kakè ta' tao, Lè', engko' ghellâ' ka pasar berangkat kol 7, tèngkan ko' jâ-ngajâ, jhâ' andi' pèssè nèng 30.000, dâ' iyâ ko' lèn ngènjhâm ka Matemor. Lè', dhing la dâpa' ka pasar engko' cèthak pelengngen, sabâdhân bhârâng sè tèongghâ, sè ongghâ toron pas karo salebbâr malolo. Andi' lakè nga' è roma, kakè ta' la tao kakan karo ajhâjhâ, ngalèngkèr ajhâjhâ, ngalèngkèr ajhâjhâ, ngetto'. Aghung ko' ngennes, Lè', alakè kakan cè' kastana, engko' bilân èpènta polisi kèng burung." Aku. Torè-torè dâ' budi, belajar jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, ghi, Bu, ghi? Ènca'na Kanjeng Nabi, Bu, orèng nè mon bânnya' dhâbuna, Bu, bânnya' kalèrona. Dhing la bânnya' kalèrona, bânnya' dusana. Dhing la bânnya' dusana, naraka kennengnganna. È dimma bâdâ ma' kaèpak ngècapa ka omong? Kèyaèna mon neng sèmo. Iyâ mon ngangko' iyâ kan kodhu aomong. Pas neng dâ' malolo. Iyâ mon tokang pidato dhiyâ kodhu aomong, tè. Pon, molaè lagghu', urusan alako pacakang, jhâ' ngal-bângal adhigghâl solat. Solat nèka sebuah bentuk akhlak kaulâ ajunan ka Ghustè Allah. Kong-langkong, Ma', jhâ' cokop asolat bi'-dhibi'ân, tingkattaghi solat berjamaah bâdâ è mas. Alhamdulillah, kaulâ ngèdhing kabhâr, masjid è Bâdhung nèka ca'èpon ta' rang-korang, setiap bâkto sè ajamaah eppol dâla ghili kalowar. Alhamdulillah, dâri bânnya'na è lowar, è dâlem adâ' sakalè. Allah nèka mon nèngalè masjid seppè, Allah duka. Mon Allah duka, Allah ghâmpang matoron bencana. Masih segar dalam ingatan kita. Anapa Aceh èantem tsunami? 17 detik Aceh èantem tsunami. Air laut tumpah ke darat. Bârâmpa manossa sè matè è Aceh? 175.000. 3 bulân adâ' rèng ngakan ko' tasè', karna jhuko'en ngakan oyèng, ngakan oyèng. Anapa jhâ' rèng Aceh nèka andi' julukan Serambi Mekkah? Ta' gung-tanggung. Aceh nèka ènyamaè Serambi Mekkah. Karna Aceh nèka mon èokor dâ' bârâ' loros ka labângnga Ka'bah. Sè nomer duwâ', Aceh nèka andi' julukan Bumi Darussalam, bumi salamet. Tapè èantem tsunami 17 detik, manossa sè matè 175.000, sampè' mangkèn derita orèng Aceh belum pulih kembali, sossan rèng Aceh sampè' mangkèn ghi' ta' bârâs. Anapa? Karna di tengah-tengah wilayah Aceh ampon èbângon masjid besar. Nyamana Masjid Baiturrahman. Masjid nèka megah, mewah, tapè sayang masjid nèka seppè. Ta' imbang bi' padatnya penduduk Aceh. Allah duka èantem bi' tsunami, ancor sampè' mangkèn ta' marè sossan rèng Aceh. Anapa Gunong Merapi Jogja maleddu' kaadâ'? Karna è bâbâna Gunong Merapi bâdâ masjid nè'-kènè' tapè mapan, Ma'. Tapè sayang, masjid nèka bânnè seppè, kosong, adâ' rèng ongghâ sakalè. Allah duka, Gunong Merapi peleddu' mendadak, ratusan manusia matè ghâreng. Kaulâ sè nèser, Pa' Marijan pas noro' tompes. Padahal Pa' Marijan nèka andi' semboyan, "Roso, tompes bi' soroson." Arè pidato ta' omes. Allah mènèngalè masjid seppè, Allah duka. Ghâbây apa ca'na Allah tang roma èbângon? Ghâbây apa tang masjid èbângon? Mon marè bângon sè ongghâ tadâ', ghâbây apa? 2 bulân sè tapongkor, NTB ègoncang bi' gempa bumi dengan kekuatan 7 skala Richter. Ratusan manusia mate mendadak. Ribuan bangunan ancor. Arapa? Karena NTB nèka andi' julukan Pulau Seribu Masjid. Mon atanya masjid car-kacèr neng è Lombok, tapè ollè bânnya'an, èssèna seppè, Allah duka, èantem bi' gempa bumi. Ghi' ta' marè è atasè, ngallè ka Palu, Sigi, Donggala. Nèka peristiwa paling buruk sepanjang sejarah. Sigi ghi' ta' marè è atasè, manamoy ka Sumenep podhâi. Arè la ra'-para' dâpa' ka Mekkasân, nèka. Lengop-nyongop ka podhâi. Abhâreng bi' Situbondo, duma kon-rokonna jân ko'. Ègoncang bi' gempa bumi, Sumenep matè tello'. Pamarènta ghi' ta' marè nanganè bangonan sè bâdâ è Situbondo bi' è Podhâi. Bâdâ pesawat mowa' orèng 189 terbang. Èseltè' bi' malaèkat maot, duma gu'-ghângghu'ân jân ko'. 189 orèng èseltè' bi' malaèkat maot, ghâgghâr kapalla. Kabbhi èssèna panompang hatè, hatè. Mekkasân terro salameddhâ? Bâdung terro amanna? Masjid la ongghâi. Palebur asholat berjamaah è masjid, Allah ta' kèra matoron bencana. Dâri sennengnga Allah ka orèng-orèng sè asholat berjamaah bâdâ è kong-langkong, kaulâ nèngalè pa'-bapa', bu-ibu, arè bânnya' sè po-seppo la. Seppo. Seppo. Orèng odi' rè mon seppo bi' kobhurân bânnè tamba jhâu. Bi' kobhurân tamba, orèng odi' mon la semma' bi' kobhurân la po-seppo rè palèng rèpot. Nyalona kalèbun la ta' kèra tangghâ', meddhâk malèng la ta' kèra kowat. Noro'a bal-balan mon la seppo, panèmbhâghâ mengngè. Nyalona DPR mon la seppo, sapa sè mèlèya, jhâ' ngabâssaghi ghâmbhârrâ la ontep. Anu ghâmbhârrâ ghellâ' bi' orèng tangghung nangès. Abinè polè mon la po-seppo ya karotong potongè tengnga. Ghi' ta' ongghâ la ngangsor. Iyâ saporana, Ma', kaulâ dhung-kadhung èonjhâng kan kodhu madâpa' dhâbu. Iyâ urusan marè pangajiân sampèyan ta' atoro', iyâ kaulâ ta' ngurus, jhâreng sampèyan bânnè ponakan kaulâ. Abâ' engko' marè pangajiân molè, to haram molè engko'. Kèng mandhâr manfaatta. Mandhâr barokah. Masjid mon seppè, è sekitar masjid ta' bhâkal aman dâri musibah. Masjid mon la seppè, è sekitar masjid lakon orèng, ekonomin orèng bhâkal ècabut barokana. Sampèyan ta' osa maca kètab. Pola è ka'dinto bâdâ rèng cakang alako, kèng ta' toman ongghâ ka masjid, soro pacakang alako, makè cakang alako odi' karè talpossa, sala ta' tekka hajhât matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè. Mènta matè mengngè, matè mengngè. Abâ'na olaè masjid, mara mon ta' parcajâ. Mekkah nè tanan kerrèng. Mekkah nè tanan padâs. Bu-tombuwân è Mekkah karo sèttong sè bâdâ, kan korma. Tapè orèng Mekkah bi' Madinah bânnè karo soghi ma'mur. Dâri soghina rèng Mekkah Madinah, Bu, orèng Mekkah Madinah nèka, Pa', sabinèn adâ' sè alako sakalè. Persis enga' binèn rèng Bâdung, tadâ' sè ta' alako sakalè. Karna orèng Mekkah Madinah sabinèn adâ' sè alako, mon kadhungnga dândân, din-raddin enga' bintang film. Mon binèn rèng Jhâbâ bi' rèng Madhurâ la ta' manglo, jhâ' pajhât la alako kabbhi. Mon kadhungnga dândân, pas ko'-nako'è. Bânnè enga' bintang film, enga' binatang film. Orèng Mekkah nèka, Bu, dâri soghina, dâri ma'morra, padahal din-din karo kan korma. Orèng Mekkah nèka mon andi' ana' empa', tong-sèttongnga ana' nyetir mobil. Nyarè sepeda motor lèbât malarat. Amobilan kabbhi. Padahal tanan kerrèng, padâs, bu-tombuwân karokan korma. Indonesia tana palèng subur sadhunnya. Ètamennèn apa Indonesia sè ta' tombuwâ? Bukan lautan, tapi kolam susu. Tongkat dan kayu bisa jadi tanaman. Itulah negara kita, Indonesia. Tapè arapa ma' rat-malarat? Eh, arapa? Eh, arapa? Dâri malarat rèng Indonesia, ma' dhâddhi mellèya mobil, mellè sepeda motor jhâng ajâ, ngredit. Ontong bâdâ kreditan, jhâ' anon talpos ta' sepedaan. Sanèkana sepeda kreditanna dhing leppona, BPKB-na tadâ' la, dâmma, èpaghâdhi. Arapa? Mekka rè tanan kerrèng, ra'yatta soghi ma'mor, karna orèng Mekka bur-leburna asolat berjamaah è mas.